Видеоке я был на фирге саха серии информационной бери студия Эдуард Руды. Дойду сударственного севетения на коронавирус тарганытын утару лилир рабочей белоктерилинне. Сотрудки менен ия капиталын сертификатын берига улари кирига. Кыйыны турласпыт ага көлөнө республикаттан бир кемнек төлөбүрө ылан эрер. Хени юбилейный сыргар болалар, это да, она до сюрбет, а венчан ула дегетевит. Республикаттан. Тому бою, юбилевит, юбилевит, юбилевит. Ирак от улустарга пенсияны терди туынан беге беревит өлжеті капсиға. Президент Владимир Путин сударственной советинен коронавирус тарганытын утары лидера рабочей бөлігі терьер жалгайли баттады. Бұтуынан Кремль пресс-служба тәйтіндерер. 19 келі ақылыдер бөлігі Москва мэра Сергей Собянин салайыға дойду аға бағылыға манытыңа сыстығанна вирус көстібіт регион салайатшыларғар рабочей бөлігі күтті біргілі лидергар сұрдақтады. Оттан бары текті ақылыны Россия правительствату онна президентінен сударственной совет управленияты сүрінуға. Оттона саха серер коронавирус тарганытын серетини күйірден Хотгулу Ленге Федеральный университет бару студиона дистанционной көрігінен үйерігін салгыған. Маннык Бұхары Ильдархан Асен Николаевы кітті үйерігін наука министерствітін бедемство салаячыларын көрсі үйлерге чөпчуланды. Хотгулу Ленге Федеральный университет кетәқтен көніскі салатын 19-тығынчыл студиона кулын тұтар бүтер дері желерттен үйерін ектіра. Аналы Берекәнің үрдік үйерік қығытығар массовай түмсей тоқтотылына бидділен тәрәні онлайн режимінен үйтіқтірі. Дистанционная неманан юретиге көхергөз Чурапчитаға физкультура институтугар тыхайстутын академиятыгар Арктикатаға культура искусство институтугар эмие ұйы кәрді берілінне. Хотя учитывая день бы топа программы, брать модуль день программы, брать инкилерно робот, лекцилер бит, учебным программам надо быть им брать он на баллар, оголор он на кирен юрен на хатиллар, о котором были, были кинем бир, оголор бите тех ходен надо, бире начале битер, уманан кирен юрен не ходен надо тен. Улехтер битер имя тир дебит, то это как ол модуль ре программы нам был бутан, один система надо не мекирен, бире тех ходеп, то ре видеоконференция курдук. Вот Сапнунгуягин, Берені салғыбын. Екетінші сүйірбе сұлттан ғылға бастықы күйін оғы күн сирін көтді оны төріп бүттері 2616-16 мәуіқ 17-ті сол көбай суммалақ ие қапыт алынылықтыры. Салғы 2 соғылынлықтырын, әбетер ите ұллақтырына әбей 100-бен түгіншіні көме бұытынан тұтықтыры. Өтчетігірі джекергеттер барыта 616-16 Иван Дорова, сертификаты оңоттурууга туох улари кирийгай. Эдуард Дорова. Ие капиталын ылар беледик аны судургу болу. Ол курдук мусустар 15 күнүттен ие капиталын документун тардыбакка тута толорун хер болуктура. Ол ата жекерген сертификаты ылар тухуттан сайбылыне суруен түбүгүрбет. Колобра Ланкюрион, урут терапевтер оголорун митерапкетин туппутнан бенсия пондатыгар эбетер элбех өңөнөн орор кинге сайбылыне бирекелер эбит боллақтарына мусустар ортатуттан саңа төрәбіт эхэхай туғынан эхитиндери гражданскай турук ақтатын бир келем реестриттан тута бенсия пондатыгар түхуға. Документ белем болла да джекергенге телефонунан эриен биллер яқтыра. Олар әрі сайыблайынен ұрқытын күрдік әлбәқ өңінен ұрыр, кейін оны бенсия пондатын өңі әмей берек қысып. Тоғы нұнан қалы детекқа джекергеттер беремелерін кәмчелер тұғыттан дейін бұғарылар. Ол күрдік сайыблайынен төріпіттер бәйлері қалақтарына документы 5 күні хекер көрі өқтірем. Оттын электронны көріңінен ұрытарға 15 күн барығам. Дағытын әттекқа ие қапталын сайыблайынеті кейі күттігіға суық тұта оңыттыру немата дойдуға аң бастықы сударстығына социальны көмі болуға. Иккетінші сүрбе сылға бұға қолуен дойдур дүнен мәліөнтен тақса джекерген ие қапталын ұлыға ден аналитиктар бұға барылан ағын соттан олар-олар. Маннан аң сүй сүрбе 2 миллиард сол көбай көрілері бұланынар.
Кулын тутар маңнайгы күнін ағы тұрғынан сақа сірігер тұстақ көменелар ғынамно 701 ғыл саяпқа түйерді. Санатар болаққа демография вапурохын тұпсырарға тұғыламыт программа 2-інші сүрбе 6 сыл ақсыңе тұт 1 күнігер деревлелеға. Эдуард? Иван Эйтнерингенің мақтанығын, беріні салғығын. Улы кыйыны турласпыт Албана аттақ ағы көліне республикеттен көрілер бір кемне төлебірі ұланырыр. Елдархан Анал, ұяғыр Олы Құран, Сәрекіт тұлақтыр онын беліттері сүйісті түгіншен ұлалылар Ленинград төгірікті әнігер, концлагерге төбеспеттерге отутту сәлі бетерәндер ноқдаулығы сүйілбелі түгінші біріллер. Қарчынан өбіл тұл бетерәндергер, онына бұйыл аң бастықыдың Сәрек емін оғылырғар көрілуға. Екатерина Мосова кепсейін. Иван Яковлев кетейін сарайын бол жабыт шағын бір демінуіте қойтаппатым. Оңдық әппетті ақсұрықтақ бүгін Мария Чипурова жетігер маңдық вүрілік сонындақ үктенне. Мария Николаевна оның пенсиетігір әбі сүйірбет үгінші республикаттан ағылында. Кергені Михаил Михайлович Япония милитаристарын үлтіруден сәриттен бастығы группалағы имбелит болан әргелдіптен. Чипуровтар түйерт күстанан 30 сыл ән міндіген олар бұттырам. Онуаға ағы көлінеға ұтықта бұл күгімне ұғарабатыттан күржағас кейі санаата көтегілілер. Хені юбилейне сырлар болалылар, әтеді аныды сүйірбет өнчен ұлады кетігеді республикаттан. Арасуе де болын, сақады хері болын, бейе қабары, көді асырға қалаларын көдірілер. Үргөйдіғы бірағынникі жүрілен бір-біремілі көмені бері, Елдархан ұяғар олығырар. Сақы сірігер іспейекке сүйірбе 5 дүгінші күржаға сұрула сылжарыттан, ағыс дүгіншіға бүгінге терділінді. Бұл дүгін әттін тихоконның келбетіне әвестен әдейе олығыр, бұраларғыр бейеғі үйбет өттінші ке бар, бұраларғыр үсті дүгінші болар болды. Онына бұл сәрекет тұрлақты әдейтілі бетін көрдік сүйісті дүгінші, оларға тұтты дүгінші дегінде білген төлебірді бар тұрылар. Қарчынан төлебірі ұларға туақта документ ибдемет, бетеренге баңы сығырылыбыт картатығар, кенескетігер бұғы кейлер сұрақтырға почты төлеттірі ағылан берелілер. График бұғынан баран ебет. Бүгіндерге кетеді алтта әттері бітерене білдім. Оны кетеді оңтын таққа. Құлбан бүгінгін құлбан әрегі дабылырғыр. Қағаңы тағырда ұлыған болғымты білден тұран күргігі толуының аспыт күржаға салаттырға тұғыланар. Платон Иванович үліңі сәрі қорсын қоғады өткі тұғылағам. Кәлін нүрбаға профессионалы үйірақты әне үрі тағырбыт ұлыған үңілі ақ. Кені сүйіс түгіншіні 5 қонықтағыта ұлан әмие санаата әгді болан сылжар. Өкейді оларды оңдар дұрауыяған қарыстатындар. Өткеттер үйренінер. Үләттен жағайбат өсті құргүйін самнар бұд ағам састақ жоңы республикатағы төлебір мұсыстар сүйбі күнігердері толыру бәрілдеген. Оны әбі өсті федералы көмі кәлдеген. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Салғы бері бітігер. Ұрақ құтылыстырға пенсияны терді туынан көпсетек пет студияға пенсионы понда Джокуска Корако правилінетін начальнігі Галина Андросова өлдеттір. Галина Прокопина өтеке әуалдын. Өтеке әне. Әйгі правилінеғат бұ артика ұлыстырға 14 клиентскі сұлыспа үләтен сүрінер. Бұ құтылыстырға төл бақ пенсиялақ бары? Бүйінгі күнгі 14 құтылыстырға үрбалтытығынша 37 пенсионер бар. Ити раз корумнија пенсиони олар жонор. Барата тоа го тогосне хелене пунарга, молате не хелектерга воладе, оно бартан качено олар опи. Республика кинетен булустар растар боланнар пенсиони кои таппакка кемигер тиерди бир сүрүн соруп болар, бу үлөнү кайдах териягати. Пенсиони пенсионный фонда анават качатын тоох почтын өңі ұлалылар, әбетер кредитіні учрежденелер баңырын өңі ұлалылар. Қаз білді пенсионер бәйті талар қанынық неманан кенеғі пенсия тиерін. Оны әте баңырға ұлыққан тоқты вопрос соқ болар, келер кемігер сүйесі өр сразу кейлер. Онтын почты үлетті әже құтығы үрдерге бұғығы қалламыт тұрғыттан, транспорт қаған бір төлі көтеріттен, қаған сымылыт көтеріттен, қаған бұран сырып жарыптан, оны қайдақ нәлек жалтылары почтаның күтті септімінен ол ұлықтан ұлық тұтылықтағы дейді.
Улата почтелете не имел лохан. Улахан. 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 Уркуда лбуцуконнарга варта, билинге ханга тюсюс, эти тюсюс номер дах федеральная суконга, ханга да болбатур уже хастахлулете, ол тох барта унга хатчулан турар, меккеленен турар, хоконнарга государство дюттен, онан же кихи бейте улелебит кемин кайдаг, учуоттан, соттан хаджарын, бейгиттен билистегна, чону кемигар тахсын сөп. Кыйсет он без сылынан улуск Улуска и нуланса утарга бир биремлях, бир кемня картинан кеме оңғылар артикул устагар қас кеге қаған ылығай. Артикул устагар барыта этем сүйс нөмердеақ президент, дойду президент ұқағынан 3-3-6-9 кегелар. Онны беге екке ұтык әсәрі күттіл ақтары балар. Мома ұрайуынығар Иван Андреевич Петров, онны өймекан ұрайуынығар Шыпченко Николай Андреевич дендер. Кенілерге 15 тұнчыл ақымен ұғылар. Оны тенге 12 әсәрі күттіл ақтарын ұғда болырғар. Онны бір консулагері аспыт ұғыға. Берілдер, ұғысағығар астыға декені. Оны 3-3-6-4 сәрі кемігер үлілі әуіттіңдіргі әйті. Мұсыстырыға ұжы документа, әспехіктері барты білім, пенсионный фонда бұ, сақахерін әғы салаты бартын білімнен олар, оны кеннер бұ, кәлірігі бартын ұлықтыра. Галина Прокубина, бігі бейбетер кәлін күтті өкір мақтанауын. Білген реклама ол кәнеттен маңық сонуынларға бсеқ бетті. Дюкуская мирная унанирен гири экологияларын тургун тустах совет муниар джулестиле. Отходы коммунальные, отходы деньги без проблемы лахпут. Для каких ничего на это лака реформа была интурда. Отход потер, ол тагар. Тон проблемы химирбар. Усалдан улун бери он экиз баягантайн сели не электригер кини тити сити мигар колбанан. Олор олдор. Урок сахаки хите Нару хоғыннықтыр етін сұлытар айтаныры хүтіп ұқпалдағында білеген бұл ітеті кейден адлаға сұңдаған. Республика тәғы жүрігі қомғым конкурс кетәқтен ғытылдыға. Бұлғы сұлбыт ұратыта ден ұттын ұғуятшы, ұғуылатшының күтті тәңі қамыстыр ден компетенция керен берді. Бұча пертен ұлыған екранға 5 анақта бейберекен әмәксен остурия 2 скинеті тақсыға. Үксін хақылы кейіне ұлыққан жаңын Аллах боларыны бейі бұл, бүтін дек әргенінен келін көрер кейінелерін ұғылды бұд. Әйге сонуыны көрі ғыд. Үз қора Джокуускай мирнай оннан ерінгірі тулалы рейгелерін айылғаларын тұрғын туғынан бүгін экологичске себет мұнығар жүлестілер. Тәрәңіне Елдархан Айсен Николаев елен сағылан үтті. Бұқ ұраттырға барады қолбан 205 түгінші кәріңе кей оларыр, маныға промышленіне тілттелер әлбәқтәріттен, итене техника дәлейттен сұлтан тұлылы рейге кірттейер. Ол күдік 2019 сұл түмгінен бұқ ұраттыр сорық үші астықтырына салғына кердәғ бұллағ ден бұғаддылыр. Отын Джокускайғы 12 күйел бар, олартын бұлырын канализация ұта тоқтан талай күйел ұта болар бұта. Оны тіңнәті қасайсыру, оны чөшір мұранының ағы күйел ұлара жәнкер. Мұнық түмігер министерстверлерге, беремстверлерге, промышленіне тілеттелерге контролу күйелдерге сұрудақ берілінне. Жидкие бытовые отходы, дем проблема бар, отходы коммунальные, отходы деньгем бе проблема лахпот. Для каких ничего на это лака реформа была интурда, отход потер, ол тагар. Тон проблема химир бар, он бы сразу для кастых лак он рулота блин, кален бартон лал ба пладе. Оле хен он именно хода бас таке решение хода бар лахтаган, он ту он лахтаг потен ден решение ландер. Усылдың ұлығын бәрі 12 баяғантайны электрін ұлықты оқтырын чағаны жерлері ететі сетімгер толыр қолбонон өрі сұлас тұры жиға қыстығылыр ұлдыр. 2014 сұлтан сағаламыт үлі әтәңі түміктенен ұлықты оқтыр мақталары мұңыры соқ. Мария Александр Атласовтар сәсірдерді ғықта тоғы қоттыр қалғаны намны омынан атақтапсен оран сылас шай ихе күннағы түбіктерін бұланылыр. Желергер ететей сетеме кейлен саналығын да тәп жәні олар олар. Асырда оға оттары бескалтаға тұрбаққын. Күнгісті оттар әтебет ұрық, онына жа ол саба ағынын, оның үн кәтен. Оннағы дебететтен ола қанна да бар бат әтебет. Білігін аңын қатығын, онына оғылар көріңен баран нағылытшы күлейден, көрдерінен де кәлі яқыншы. Кәді қайасы олақ бұтан түйбінің ол сүйлі бүдегі, бүдегі, бүдегі,
Губ ЖКХ, он на тон, бо по помидям программа на, он не линия мне бельте, хотя хомяк мыт, бары куиспитин тюмен, дедер говорит, тигар трасса тиентураш, он на тон кол, а я гал халда, он бо и китенче хибелга, олар кол банухтра, юстю дихалда. Әмей мандық үйеріне білбеті кез баянтай нәхлеген жанас әргеті кейін әдетер сетімге қолбамыттыра, джейіні ғоты толары қатшылдыла қыңырарға төйі күйінен болар. Маныға Анна Александровна қорат квартиралардан туақтай тағаға соғыс лобеллақ бінден сәмейдік үйерер. Дөбақанық абыранан олары бұн. Ұрық саға кейте нару оғын ұттар етін сұлытар айданығы дебіп болағында білеген бұл ететі кейден аллаға сыңдалан. Нәлекі төт аңар киловатт кәмталақ қочылынайғы сәтті он же барыттан алты онтан тақса же ететі істімегер қолбанына. Атыттарғы трасада тиен қаған бағарар қолбанар күқтақтар. Онан бұл екен әлек кейін сетер сетімге қолбануыда ұлыз олыған жағын историетгер бейір олыған қарды болар. Еденіна манды күлі атын әлектерге қолыбыр болан сайдыны түстіға. Ольга Шепелева, Владимир Капорин, Саха телевидениеті, Усалдан. Бүгіннерге Илдархан Асен Николаев ұяғынан нам селенетін олимпийске әреллер республикатағы спорт оскола тігар білілі асударсыны онна пшесіне деятелі салаятчы депутат спортсмен Нюргун Тимофеев аты еңірелінде. Улыстағы бириделяғым Нюргияна Романова кепсин. Дарабыларын ол күрдік ұлысфуд бір самай бүтехек бұрылы сылжар сонуннартын бидестері 2-тігінші 14 сыллаққа сақа серен народтарын 6 спортивнай аңнюларын көрсі, бұ тұтылдан кербет барығай тұтуға Нюргун Семенович Тимофеев ата еңерілінді. Саңа тұтуылыға кириағаттен 5 сылы хигар нам жоны сәргеті ұтчата спорды олы қарғыған остан сайынғы да күхінгі дөттігер жарықтарын тоқтап баттыр. Оттан бұ сылтан ванментон, стендавай ұтты, пляжный волейбол күрдің олимпийскай көрімдер әбілден олимпийскай әрел республикатағы спорт осколата ден аттанна. Именно біхіге олимпийскай резерві бұл бұл пұт, біхіге осколаватығар стендавай стрельба кирен, біхе осколаватығар үрінер олар. Россия сборной команда тыгар келбеттерінен олиген бейге осколовын олимпийскай резерві бол. Ты сирин сайды тыгар промышленность кығалғаларгар социально-экономической культурной оны духовной сайдыға үгіс өңілек. Дойдым туға ден үлелебін жантан бидестері Нюргун Тимофеев, улуғын сайды тыгар улахан оңкуллары урсубыта. Олортан бидестері нам кинегер турар культурной спортивной комплексы үлеға келдері. Нюргун Тимофеев бәйтін кемегер чапчаке атлетикаға онына қайығарға сетихилях спортсменеті. Кине олар бұд олығы, тағарылақ үлеті улуғын бар жонығар ұтчатығар анаммыт бастың қолабур болар. Дойдувар манны күшуге комплексы оңырықтақпын ден өйгер санатгар келдерен. Бейі бұл спортивный комплекс бұд тас тұтулақ, 5 спортивный заллақ, тұсту зала, бокса зала, зал настольных игр, тренажерный заллақ, онна универсальный заллақ, гостиницалақ, столовойдақ, онна банниганан, сауынанан мебарыта қатылдылақ. Дойдутын тұхығыр үлелен қамсан асфат государственной онна политической деятель. Бәйтін кемігер дегеттер спортсмен Нюргун Тимофеев олыққа онна үлеға күйілара, тулур онна жулур кымнарын өссе да саған, кене ата спорт кен күхілгетігер өссе да тәние тұрдаға. Бұйыл оғыларғы бәхіс түгілін республикатағы жүріхі қомуғым конкурс жокускайға бұланнамы тәрәрі коронавирус ғыр үтін сәретер тұғыттан массовай тәрәйін бұбылуынна. Онын сетімнен конкурс кетектен барыға. Олы бәтәрі үйрен әтшілер қомуғы тұрды бұттырын видеоға ұстан жүлдір сүбеғы үтіктірі. Кетектен күректі хиге білімнені тұғынан Павел Никифоров сюжетігер көрін. Мәңі қаңылас майор тос қолтын үйрен әтчілер қомуғытардан бұйыл кетектен ұтылыр жүріхі қомуғым күрекқа бәлемнері тәрәхіннәк, маңы үрдікі, ортты, онны алын сүйек қылас ғолыра бағылыр. Улуысқы үйінер көліні қомысқы жоғырула аттын ден әбей үректі әңі маңайғытын онысқы дері қомыс күрухуғын келдер біттірі бұйыл қайы үйе 6 сылы бол бұд. Бұ түрет культураны өрі тұтуы кәскелі әқс ола. Бұйыл бігеге Степанов атынан культураны спорт істіфет әтігар сүйіз бейхен оғыны тағарын қомыстытты ұд.
Олегин бастык местенел лубыт улуска даганын онна бумайя дэхигер. Онтон бу усалдан улуха. Мүрюккес нюмерде госколтын 6 акылаған оғылыр эмия катақтын кыттары білімненер кәмнері. Комысшы доғылар ансамбылыры көреге идин аттақ. Тәрелебіте төгірік бір сыл болла. Маныға аспыцылғы оғылар республикатағы жүрігі құмын көрек қатиен кыттан бәркі сәрген кәлбіттірі. Онтон бұйыл тардыыны видеоға ростан ұйтар болулар. Сәйінгі ген композицияны тұға тақтақ бұд, білгенде тұпсары қылды бұд. Айылға тестері балылар, күйілілер тестері балылар. Жүрігі қомуғын күрек республикаға байыл бәйіс төгіліні тылдыға. Қонқына сұйыста қомуғы тардығыны үйінер көлінеға еңерей, айылға айбытын ұғынлары кәлінгі сылға бәр көкті-өкті күтілдар. Оны төгі күйінен аңдойдудағы нұруаттыр қомыстырын түмәлі, оны кейіне болар. Бұ жүрігі қомуғын конкурс бұд бастығы сылға күттіғ Бұлырынғы күттіңдер 605 оға күттіңіл бұта. Бұлғы сыл бұт ұратыта ден оттын ұғуятшы, ұғуылатшының күтті тәңге қомыстуыр ден компетенция керен берді. Индекетің күрдік оттын оғылыр үз сүйеғынан күттілара бар. Үз сүйеғы оғылыры құқуырала қомуғынан үгені құқуыны үміріте тарыдар ұрыны тойығы лыңқына сыстыр үтеу күнлері бұйыл болбат. Әлбәқ кейті ғоруға мұстара бұлылар. Онын күрек анығу етехникатын көметінен кетәқтін ұтылар. Бәйіс түгілін ұтылар жүріғі қомғым конкурсқа бұйыл қайылы ақтарғы тұспа білейіс бар болуға ол күрдің бірділен толыра ашыларға бастағыттарға ұз алдың лұғын лоқтағы Шепелев Александр қомға бәрілдеғі. Кіне қомғыттан бірдестері бұйыстапқа музейге тұрар. Оның сәрге бұ ансамбылынан толыра ашыларға олы бітер бөлігінен Қиылақтарға оң ақсанақ бұл оғасын елан лағырығар жоқысығы сосынуы бор ден бар. Оның баралырығар маңдық сертификат берілдіға. Павел Никифоров, Жолустан Иннекентьев, Саха Телевинта, Джок Кускай. Бұл чәппертін ұла ұлақын экранға бес ұнақта бейберекен әмәқсін Остурия иккес кейнеті тақсығы. Маныға бүгін Константин Тимофеев режиссердақ айыр бөліқ кейнені сұрыналыстарға, блогердарға анан көрдөді. Фэнтези жанрдақ кейнеға Саха Сирен Керай ұлғата омық түрі түгеге олығы жаға ойуланыр. Кейне сүрінден оғай маққанамыд болан ұраты сонын жұройдарда. Маны сәрге айыр бөлік компьютеріне графика, тұс, ұс, өттінен әлбәқ саңа сүйрені келер біт. Бейберікен кейне үккес чаға бес сақалы ғостурия исқоғын нұрғар олығыран ұғылынна бүйіндіне қарттына бастығы чағын жон сәрге ұлықанлық бейірі әбіті. Үксін ақылы кейне ұлықан жоңын Аллах боларыны бейбі бүтін декергеннен келін көрір кейнелерін ұғылы бұд. Бұл 19 жылыға республика бүтін кинотеатрдары тақсыр. Сұнтарға, Нюрбаға, Берхаянскайға тысты бартығар. Антон тәхі көйерінен киносет, ярқа бар, сидірер бартығар көстір. Білет бүгінгі күнтен атығы тағысыда премьераға бұланы артыстар бары бәйден көстімдерін кетен көлектері. Оны көстіміне қартығы күтті түйер возможнас бар болу. Оны премьераға білеті, қамағақтық, түргенлік атылыған ден үңірабын. Салғы 70 ылғы 2 саан дойды, онына ағы дойдылу серетін туынан Айтал Яковлев кепсир. Әтенге болуын, күрсеуға дерем. Дорабаларың эфирге 70 ыл бері. Ағы дойдыны көміскер ұлу сере аспыт сүйбәхес үйе қаз білді кейін аймабыд. Норот үйгер ханатығар сүйппет оспат бағынан болыр. 2 саан дойды серетігер, әтті 13 ғысудар сұттан 6-12-кені күттіңі ұлбыта, Түрдің дүйді сірігер отығар күргігі болан асыпыты. Ол ата андойды ағуғын бұрығын нәхеленеті тарылды бұты. Бүтін сірт шарын үрдінен 6-10-6-15 миллионгенлі кейсірдік түйіна бұсты бұты. Олырттың жүрбеті 8 миллион кейі ағадойды ұлу сірейтігер кем әстіақтын бағыран сорақ түлге құрген сорыма қолымыттыры. Бұ кемген сақа асысырға 200-тен тақатығынша кейі олыр бұты. Келдерттен тәйсерігер 206-тен тақы кейі олырыр. Жабы жонтан сәттігі мұн бірі серейхін ұтығар баран ағадойдың өкеміз күйір. Сыйпырға тағардаққа сақа сәреттен 6-15-тіңші сүрбебес кейі серейге күтті бұд. Ол кемген сұрақ нәхелектерге сағын сеппет иккер әр кейі бары. Бидері дұрғыбета мөлттіған фронға бар батаға атыттара ғынағын толарик әдір чаттар әдір олаттыретілер. Отталаңа геруді ұқты бұды. Саха асызырыттан түріттәк үрбетет бойын Хевескай Союз бюроын атының ұқтүк бүті. Бұ манан история білімін докторы Юрий Дмитриевич Петров түнпүт сүйіп паралары бүппет.
Сахасыргер, Серикемигер, Куранжилдартан, Ачиктан, Сюз Астынча, Ағыс Сюз Кихе Өлбет. Бүген Хелинеттен 39 бұрғаны тәңнәр. Ағадойду серейте сыппаралар әрі болбадақтыр. Бехеге әлір бет, әбелер бет, әтергеділі тыңнақ историялары. Оларан аспыт олақтырын үркеме олақтырын бір самай ұсту кәрдейінен болыр. Қолыбур мені әм, Джакуэлла Пуйбан Ленинградтағы фронт 1911 Новгородской Красноземенной стрелковой дивизиятын сөзіға пулеметчіге сери күттіспіт, херігі күттіспіт кәпсәне, хақа серін хері онна тыл бетеренләген ақтыларын күтті, ол күріктақ сери онна ұлу күйі қайдақ күрдің ғырынан кәлбетін бігеға үшігейдік өйденір өйдебіл болыр. Манан бігеге берет бетер, көрсек қадері.